Ouais. Prends l'autre, gars, prends l'autre, prends l'autre. Si c'est gros, prends l'autre. Ouais. Ouais, les gars. Aujourd'hui, on est le dimanche, les gars. Voilà, ah, c'est mon combat. Un coup, hein. C'est un... Envoie-le, envoie-le. Et bon, gaffe-le en même temps. Un coup. Ah, et bon, tu dis, va laisser, et puis toi, tu...